Ладно. Да, гряземес сейчас будет дичайший, готовься. Опять вот эта вот фигня отвалилась. Я надеюсь, там без воды, а то если с водой сейчас датчик разбится. Не, так много воды не будет. Но чуть-чуть должно быть, по идее. Вода там есть, то придется датчик. А у меня он водонепроницаемый, я и плавал, и что только не делал. И все живое. Да, здесь надо спускать резину. Носит прям вообще. Офигеть, здесь раскопали. Откуда здесь новые? Нифига себе! Здесь сухо было. Болото. А, понимаю. Да. Тут такого не было, это накопали.
А чё здесь делают вообще, Тут нормальный лес был. Вы чё? Офигеть! Отличные виды, вообще кайф. Еще бы доехать до них. Я, наверное, датчик сейчас сниму, бля. Чего? Как так? Ебать он там, блядь, засел. Такого я точно не ожидал. Бля, ну блядь. Как с колеса теперь? Я хотел, кстати, там поехать, где ты поехал. Вот тут вот офигенный прям вид, вообще кайф. Стекла тут вообще ужас. Вот к воде, да, тут не имеешь, потому что здесь он все мокрый. О, рыба какая-то ходит, бобер плавает. Наверное, рыба ходит. Ну тут место такое, да, неплохое. Понятно, что тут рыбаки сидели. Тут и обратка, и течение. Всё хрень. Но мелко. Прямо берег.
Найс, у меня цепь звуки издает. Damn, son, where'd you find this? Project that don't give a fuck.